Selamat siang, perkenalkan nama saya Debrenaton. Saya berkuliah di Universitas Katolik Widya Mandira Kupang, semester 8, jurusan FKIP Kimia. Di sini saya akan mencoba untuk membuat satu ramuan herbal dengan judul Ramuan Herbal dari Jeruk Nipis dan Kecap, dengan tujuan untuk meredahkan batuk. Di sini batuk itu bisa menyerang siapa saja. Virus atau infeksi virus itu bisa terkena pada setiap kita manusia. Nah, untuk meredahkan batuk atau infeksi dari virus dan bakteri, di sini saya memiliki beberapa alat dan bahan. Dan ya, di sini bahan yang kita gunakan itu yang pertama ada jeruk nipis, dan yang kedua itu ada kecap manis. Untuk alat-alatnya itu ada sendok, ada gelas, dan ada pisau. Prosedur kerja yang pertama itu kita menyiapkan alat dan bahan. Selanjutnya itu kita memotong jeruk nipis menjadi 2 bagian. Setelah jeruk nipis sudah dipotong menjadi 2 bagian, kita keluarkan airnya dari buah jeruk nipis dengan cara diperas. Setelah air jeruknya sudah selesai diperas, langkah selanjutnya kita menuangkan kecap manis pada sendok dengan takaran setengah sendok makan. Kita aduk sampai merata. Selanjutnya inilah hasil dari ramuan tersebut. Ya, selanjutnya itu fungsi dari ramuan untuk meredahkan batuk dan komponen kimia dari jeruk nipis. Itu yang pertama itu asam sitrat, asam amino, minyak atsiri, glikosida, asam sitrun, lemak, kalsium, fosfor, vitamin B1 dan vitamin C. Sedangkan komponen dari kecap itu karbohidrat, terutama sukrosa, glukosa, dan fruktosa. Kemudian reaksi kimia yang terjadi pada hasil ramuan tersebut. Hasil reaksi yang mungkin terjadi dari ramuan tersebut itu bisa dilihat pada gambar yang ada. Ya, demikian hasil ramuan yang sudah saya buat, dan semoga bermanfaat bagi siapapun yang menontonnya, dan selamat siang.